mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila pelayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga gustong magbawas ng timbang at magpa-sexy, take the 30-day challenge gamit ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Maayo man kay okay lang kay tangan mo diri, Jack. Ho, Fatima. Maayos ako ng warden, pati ng mga personal. Hindi sila maghayo nga damang nagabulig sa imo, Jack. Oo. Halos kada adlaw gina-interview ni Mambing ang warden. Kinakamusta ka ni der sa sulod sang jail. Matuod ka? Oo, Jack. Matuli na, Jack. Gani na siguro ko. Nga natahap gid sila sa paghimo sa malain sa imo. Mayroon kung magsubong sila. Ay, madali na ang hearing mo, Jack. Basi kung kaluyan, makagwa ka na. Sunok iday na. Kung hindi pa gid maka-attend ang complainant ko, ayuunan niya sa korte nga i-dismiss ang kaso ko. Ang isa ko kakaso. Kag ayuun man niya nga makapiyansa ako sa isa ko kakaso. Ay, kung madayon ina, malipayon gid ako, Jack. Makagwa ka na nga legal. Makapangabuhi kita sa malinong. Mapauli dayon kita dito sa Basay, Jack. Ho, Fatima. Kag mabalik lang ako diri kung hearing ko na. Ha? Ay, nga ahaw. Sige pa na dayon. Huy, nagpiyansa man lang ako. Sige pa ng kaso. Pero basi kung kaluyan nga madismiss naman tanan na. Baw kabay pa. Kabay pa, Jack. Jack, halong ka gidiri, ha? Jutay niya lang ang pag-antos. Makagwa ka gidiri. Bisang malawig pa ako nga magtinag diri sa sulod. Okay lang. Basta okay lang ang kaimtangan ko. Pero kung may maghingabot sa akon, problema akong kugit. Ay, sos, wala sa matandog sa imo diri tod. Nasiguro ko na. Hadlok sila nga tandugon kanila, pero kabalo sila iya kung anong matabo sila, hinalik nga hilabtan kanila. Kamusta ka na dali, Uto Jack? Okay ka lang? Okay lang, Kudigoy. Si Nunoy, kamusta? Okay man lang sila, Jack. Makadto ko na siya diri dasod nga adlaw. Kay hindi siya anay mag-deliver sa mga suki niya. Makadto siya diri sa imo, Amo bala? Sanday pati makagtito. Nakakadto ditod? Oo. Halos kada adlaw ari sila diri. Timayo, no? Ba, Uy, si Bugoy, ani si Jack. Nagdalaw man siya sa imo. May ngadlaw la si mo, Jack. Moy man koy. Dali dia. Oh, aray ka magalit di Digoy. Oo, Tod Bugoy. Nauna-una lang ko sa imo. Mo bala. Jack, aray may dala ko sa imo. Ay, sus ng pagamo ka pa, Bugoy. Damo ko niya grocery. Adlaw-adlaw ko ginadala na ko ni Fatima. Sige lang bala. May nang damo kaya stocks di. Papunggo ko diya. Oh, bungko na. O, te. Kamusta ka sa utod mo? Okay lang, Jack. Minpakayo ko tong palayas ang ilabalay. Kay gabok na. Kay gatulo na ako magulan. Te okay na to. Dito na ako nag-star sa ila. Ate Mayo. Dahil gid manggali ko may kwarta kaya nga ginoyatan, no? Kaya kung anong luyag mo yung mahimo mo dayon. Dako gid ang mabulig sining kwarta nga naparty ko sa imo, Jack. Gusto ka. Sa panahon subong importante gid nga may kwarta ka. Kaya kung wala ka kwarta, daw ipot ang panulok sang pareho mo sa imo. Mugid, Jack. Pariyo blas ang bayaw ko, aw. Ang asawa blas ang mangod ko. Susperte ang batasan mo. Pag-abot ko nagligad, duwaluson gani si magsapak sa akon. Pagwa ko gidi blas prisuan. Pero sining ulihi ko nga puli, nga may kwarta na ko. Sus, pag-abot ko, duhulang ko sila yung 20 mil. Alitse nga. Dulabo sa dunggan yung mo. Sako pamangkot sa akong kung anong kanon ko mo. Tigil na. Oo. Daw, subay gali siya subong Ikaw ang kalamay. Sako dikit niya sa imo, Tod, Bugoy. Gani. Ay, Si Utol grabe gani. ka. Iway na ubray. Kaya may kwarta sila mo. Dugol pila naglayan matiyag sa manggod ko. Sang may kwarta na sila. Dutamaran sa magubra. Luya ko tandi nga makaplastar kita sa mayo sa pangabuhit, ha?
Ako, may pulo-pundo pa ako. Pero pila ka adlaw, maubos kay kung hindi ako makapangita sa mayong nga negosyo. Ate, mo ginuto, Jack eh. Kwarta nga daan sa bunga, kadasig lang yung gastuhon. Mugid, ang 1,000 mo gani, bakla mo lang isa ka nga sigarilyo. Dugay-dugay, why nay? Mugid. Dali lang. Wala ka mo siyang napisaring nga negosyo, oh. Bisang ginagmay lang. Ako yung tutulan ko. Para may kuhaan lang ka mo sa pang-adlaw-adlaw. Ate, kuya, wala man di kuya problema. Ako man lang yung isa. Kag dito man ako nag-aubra kay Nunoy. Okay naman ko sini nga plastada, Uto Jack. Ayos lang. Sa sandoon na lang yan nga mag-amo kasi na. Dapat mangita ka sang maayo pagid nga pala nga buhian. Ate, oo eh. Kaplano gid man kuya Uto Jack. Kung makapundo lang kuya dako-dako, mapuli kuya sa amon. Sa pilar bala. Mapaubra ko tayo pampboat pang isda. Taga-kapis ka gali, no? Oo. Makasupot-supot ko gani. Asos, maplastar man kuya sa pangabuhi ko ya. Mga sawa ko liwat siya Uto Jack ya. Mayo na nga plano. Kapangita ko man ni. Mayo na nga plano. Kuya Jack, makakwarta lang kuya dako-dako. Mabakal ko jeep Bisan sikunan lang. Parang akong balaya, mabiyahe-biyahe na lang kuya adlaw. Mabuhi na ko sina. Sige lang. Muli kayo lang ta. Basta ginahandlom ta, malabot tagid ina. Basta tinguhan ta nga labuton mga utod.
Hello, Major? Ninyo, nanawag sa ako ng aking abugaw. Wala na ko nung makapakita siya ang babayang ginahatag niya sa imo. Manlo sa? Wala. Ginapangita yan lang. Kaya hindi na ako na makontak. Sa di ng babae, ha? release ako na. Ha? Anong po si Lingon? Nagupulsa ako ni. Nakasahot isis balay. Hindi siya ako nung pauli. Linampos ko lang tong cellphone niya. Gaginbaklang ko siya bago nga cellphone. Ano? Hmm. Oti, aral dito sa balay mo? Ari pa din nga man. Oti, ano nga bali, babes? Ang ginalibian mo tira. Why na to yung gagagaga nga to. Naglayas to. Ano? Sangsan ulang? Saan nagligal pang adlaw? May karido ko nga ni Malya. Oh. At yato pinalayas ko. Ambot ko din sa subong. Tapos nang si mo mag-idi sa babae, ha? Damo babae, Major. Isa pa, ining bago ko sa bang. Ubin pa niya. May paskama. Oh, chicks boy ka gid, ha? Amak mo gampang si Kurski mo. Porting uyab. Amo ni uyab ko, Major. Ayaw ko niya ng balita. So far, okay lang. Tao kay man subong. Doon naglaylo ang grupo. Si Miss Joby sana. Kita mo? Kinulbaan na siguro sa matabong unit ya. Basi. Pero, balantayan lang. Basi mo na kon mag-target sila nga hampakon? Ubra muna, Major. Monitora. Para kung tao tang ina-target, matimbrihan na yun. Okay, ninyo. Ate, sige, Major. May laktan pa kami. Mapagimaras ko subong. Tanaw ko itong balay ni tita. May ginbayaran akong limpyuan ng balay. Kagpintahan nila bago. Tanaw ko kung mayong ubra sa luwa. Kag kung okay na dito, siguro dito gid ko anay matiner, Major. Mapahuway-huway ko na ya. Ito ko na mo, naging isang problema sa syudad. Okay ninyo. Sige. Ay, magani nga makapatawhay ka dito. Kaya do problemado ka dito. Sige ninyo, ha? Tawagan lang Ay, kita. gali. Ang duwa to bala ka personal, na istorya ko na, okay na tos na. Hindi na sila kung magpasakas ang kaso sa kay Jack Blaan. Amo ba na? Sige. Kung anong ginaplano mo, imo na ina. Hambalala ko kung ano mabulig ko sa imo. May man ang mga upod mo sa una sa gym. Kaya wala gid sila nagakalipat sa pagdalaw diri sa imo, Jack. Ho, Diana. Atong nasugatan mo pagsulod mo dire, upod ko man to. Atong may upod nga mga teenager nga lalaki kag babae. Oo, si Binig to. Gali. Ate, kumusta na, Diana? Okay naman, Jack. Gimpahulag ko na ang connection ko sa court. Kung kaloyan, pasi makagwa ka mag-abot ang hearing. Matuod? Oo. Mga muyo lang kita nga wala na sang sablag. Kung hindi makapakita ang complainant mo, makagwa mo. Sa di na kuno siya? Ito gani na-assign sa Mindanao. Daw kalabo na ginya magbalik sila diri para mag-attend lang sang hearing. Pero pangamuyo ang tagin nga kabay pa nga hindi siya magpakita. Para mapasugtan na sang korte nga i-dismiss ang kaso. Ho, Diana. Salamat, Kid. Bago lang ko makasulod sa selda ko. May dalaw naman kuno ako. Sino ay yan ini, ha? Babae ko, no? Bubbles sa ngalan? Wala man ko kilala nga Bubbles. Ha? May babaeng nagapungko sa bangko sa Dalawan. Basi siya na.
tulutumbuyon magporma. Palapitan ko siya. Jack Balaan, maayong hapon. Itawag niya ako. Mayong hapon man. Ikaw ang dalaw ko? Ho, si Bubbles gali. Magdalena Salem. Taga Bacolod ako. Amo bala? Hindi ko ikaw kilala. Pasensya ka na ha. Gangari ka man. May kinanglan ka sa akon? Tawo ako ni Montesa. Ginsugo niya ako nga kadtuan ka diri sa prisuhan, Jack. Montesa? Sino siya? Hindi mo siya kilala. Pero ang imo may kilala ni Montesa. Pati ikaw, Jack Balaan. Montesa? Anay ka. Doon nabatian ko na yung nangangalan ha. Doon nagkahilambit sila sa akon si Tatay Valentin. Montesa. Nga, anong kinanglan niya sa akon? Nga aging pakadtuan niya ako diri. Anong tuyo niya? Ang Dr. Alfred's Mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. ang balik